ይህ ከአሊስ ስፕሪንግ ተዘጋጅቶ የሚቀርብላችሁ የ9ኛ ክፍል የጂኦግራፊ ትምህርት ነው። የትምህርቱ አዘጋጅ ካሳሁን በላይነህ። እንደምን አላችሁ ተማሪዎች? የአንደኛ ወሰነ ትምህርት ክለሳ መጀመራችን ታስታውሳላችሁ። በዛሬው ቪዲዮአችን ሎኬሽን ሳይዝ ኤንድ ሼፕ ኦፍ ኢትዮጵያ የሚለውን ሌሰን የምናይ ይሆናል። አብራችሁኝ ስለሆናችሁ እያመሰገንኩ ለቻናሉ አዲስ ከሆናችሁ ሰብስክራይብ እንዲሁም ቪዲዮ ቶሎ እንዲደርሳችሁ ደግሞ ላይክ እና ሼር እንድታደርጉ ጠይቃለሁኝ። ወደ ዕለቱ ትምህርት እንሄዳለን። ተማሪዎች የዛሬው ሌሰናችን የሚያተኩረው ሎኬሽን ሳይዝ ኤንድ ሼፕ ኦፍ ኢትዮጵያን ይሆናል። ስለዚህ የኢትዮጵያ ቅርጽ ምንድን ነው? ባጭሩ ምን አይነት ሼፖች አሉ፣ እንዲሁም ሳይዟም ምን ያህል ነው የሚለውን የምናይ ይሆናል። የመጀመሪያው ሌሰናችን ሎኬሽን ኦፍ ኢትዮጵያ የሚለው ይሆናል። እንግዲህ ሎኬሽን ስንል it is a place where particular point or object exists. አንድ ነገር የሚገኝበት ቦታን we call it location እንለዋለን። Location can be classified into two, relative and absolute ብለን ልንከፍል እንችላለን። ሎኬሽን በሁለት መልኩ ሊገለጽ ይችላል። አንጻራዊ የሆነ እና አብሶሉት የሆነ። እንደገና ሪላቲቭ በሁለት መልኩ ልንከፍለው እንችላለን። ቪሲናል እና ስትራቴጂክ ሊሆን ይችላል። ሪላቲቭ ሎኬሽን ስንል it describes a place's position in relation to other locations or places or other things or neighboring countries or water bodies ሊሆን ይችላል። ስለዚህ የሌላን ቦታን ምልክት በማድረግ ሊገለጽ የሚችል የመገኛ ቦታ ሪላቲቭ ሎኬሽን ልንለው እንችላለን። It uses comparative terms and can include distance, direction or landmarks nearby. አጠገቡ ካለ የሆነ ነገር ቦታን ከዚህ እዚህ ቦታ እዚህን ያህል ርቀት ላይ በዚህኛውን አቅጣጫ ብለን ምልክት መናገር ስንችል ሪላቲቭ ሎኬሽን ነው። አካባቢው ላይ ካለ ነገር ጋራ በመግለጽ ቦታን ስናመለክት አንጻራዊ ወይም ሪላቲቭ ሎኬሽን ነው እንላለን። ከአንድ ቦታ ከሆነ ነገር በምስራቅ፣ በምዕራብ፣ በደቡብ፣ በምናምን ብለን ስንናገር ይሄ ሪላቲቭ ሎኬሽን ልንለው እንችላለን ማለት ነው። ቅድም እንዳልኳችሁ this relative location can be vicinal or geological ሊሆን ይችላል። When we say vicinal in relation to, it defines or it implicates the location of a place according to the neighboring countries. vicinal ስንል እሱን ነው፣ ከአጎራባች ሀገሮች አንጻር። whereas geological ስንል ደግሞ ኢንተርናሽናል በሆነ መልኩ በተለይ ከውሃ አካላት እና ከሂውጅ ከሆኑ ላንድ ማሶች ጋራ ከኮንቲኔንቶች ጋራ አንጻር መናገር ስንችል ጂኦሎጂካል ሎኬሽን ልንለው እንችላለን ማለት ነው። whereas absolute location it refers to the precise point where a place is located on the earth's surface. accurate የሆነ exact የሆነ ፖይንትን ጠቅሰን ቦታን መናገር ስንችል absolute location እንላለን ማለት ነው። It is expressed using a coordinate system such as latitude and longitude. ስለዚህ በኬክሮስ እና በኬንትሮስ ላቲቱድ እና ሎንጊቱድ ብለን የሆነ ቦታ በዚህን ያህል ዲግሪ ኖርዝ፣ በዚህን ያህል ዲግሪ ሳውዝ፣ በዚህን ዲግሪ ያህል ኢስት ብለን ዌስት ብለን መናገር ስንችል that is absolute location እንለዋለን። ኤግዛክት ፖይንት ነው የሚገልጽልን። ሪላቲቭ ሎኬሽን ከስሙ እንደምትረዱት አንጻራዊ ነው። ርቀቱም አካባቢው አንጻራዊ በሆነ መልኩ ነው የሚነገረው። ታዋቂ በሆነ በሚታወቅ ቦታ ላይ ተነስተን እዚህ አካባቢ ነው የምንለው ነው። አብሶሉት ከሆነ ግን ቀጥታ ቁጥሯን በኮኦርዲኔት እንናገራለን። ያን ቦታ እዛው ላይ ይጥለናል ማለት ነው። አብሶሉት ሎኬሽን የምንለው በዛ መልኩ ሊገለጽ ይችላል ማለት ነው። ወደ ኢትዮጵያ ስንመጣ the absolute location of Ethiopia is it lies between 3 degree north to
15 degree north or latitude, and 33 degree east up to 48 degree east. ከዚህ መረዳት የሚቻለው ኢትዮጵያ is located north of the equator and east of the prime meridian ማለት እንችላለን። ስለዚህ ኢትዮጵያ ከ3 ዲግሪ ኖርዝ ኦር ላቲቲዩድ እስከ 15 ዲግሪ ኖርዝ ላቲቲዩድ እና ከ33 ዲግሪ ኢስት ሙሉ ኢስት ነው የምትገኘው፣ ሙሉ ኖርዝ ነው የምትገኘው ማለት ነው። እዚህ ላይ ካርታው ላይ እንደምታዩት 3 ዲግሪ ኖርዝ up to 15 degree north. This is the point which is in the northern around the Badme area 15 degree north, and here around Moyale 3 degree north, and here around Gambella that is 33 degree east, and here at the tip of Ogaden 48 degree east. ይሄ በዚህ መልኩ ሊገለጽ ይችላል ማለት ነው absolute location. Whereas the relative location of Ethiopia is vicinally, the vicinal location of Ethiopia is a landlocked country. እንግዲህ landlocked ማለት ምንም አይነት የውሃ አክሰስ የሌላቸው አገሮች የባህር በር የሌላቸው landlocked እንላቸዋለን። ኦር በሌሎች ሀገሮች surrounded የሆኑ ሀገሮች ከሆኑ landlocked እንላቸዋለን። ስለዚህ relative location landlocked መሆኗን የሚያሳየን ነው። Ethiopia is also surrounded by 6 neighboring countries. Why? ለዛ ነው landlocked ናት ያልናት። በስድስት ሀገሮች ዙሪያዋን ተከባ ነው የምትገኘው። በኖርዝ በኩል ኤርትሪያ በዚህ በኩል ኤርትሪያ ትኖራለች። ኖርዝ ኢስት around here Djibouti, and east Somali. This one is Somali. This ላይ እንደምታዩት ሶማሌ እና አካባቢ ይዞ እስከዚህ አካባቢ ያለው ሶማሌ ነው። and the south Kenya around here, Kenya, the west South Sudan, and the north Sudan. The Sudan and the South Sudan, they are neighboring countries which is bordered with Ethiopia. So ኢትዮጵያ እንግዲህ ከነዚህ ጋራ ከስድስቱ ሀገሮች ጋራ በ5260 ኪሎ ሜትር ውስጥ ቶታል ባውንደሪ አላት ማለት ነው፣ ትዋሰናለች ማለት ነው። ሶ እንግዲህ vicinal location ስንል ቅድምም ብለናል in relation to neighboring country ነው ብለናል። ከአጎራባች ሀገሮች ጋራ አንጻራዊ የሆነ ሀገሩን የኢትዮጵያ መገኛ ስንናገር vicinal location እንለዋለን። Ethiopia is found south of Eritrea and west of Somalia and west of Djibouti and north of Kenya, east of South Sudan and east of Sudan ማለት እንችላለን ማለት ነው። So this is the vicinal location of Ethiopia. vicinal እንግዲህ በቦርደር 5260 ኪሎ ሜትር ትዋሰናለች ብለናል ቦርደሯ። ይሄ ሲለካ ኦልሞስት 5260 ኪሎ ሜትር ነው። እንግዲህ በዚህ ውስጥ ከፍተኛውን ባውንደሪ ኦር ድንበር የምትዋሰነው ከማን ጋር ነው? ከሶማሊያ ጋር ነው 1600። ዝቅተኛውን ከጅቡቲ ጋር ነው 310 ኪሎ ሜትር ነው። እዚች ላይ 310 ኪሎ ሜትር ናት እቺ። The second relative location is strategic ነው። It is also called natural or global location ልንለው እንችላለን። This strategic or natural or global location, according to this, Ethiopia is found in the Horn of Africa or northeastern Africa, southwest of Asian continent, the Asian southwest of this is the Asia continent, and so southwest of Asian continent. Ethiopia is found in the Nile Basin. This is international. South of Europe is this one, and found south of Europe. Northwest of Indian Ocean, this is the Indian Ocean. So northwest of Indian Ocean. The southwest of Red Sea is here. So southwest of Red Sea, Ethiopia is here.
and the south of the Mediterranean Sea. Mediterranean Sea is here and south of the Mediterranean. This is the strategic or based on the water body or large water body and large continents. It is strategic location ልንለው እንችላለን ማለት ነው። The second is size of Ethiopia. Ethiopia is a large country which has almost 1,106,000 square kilometers. When we compare with African countries, Ethiopia is the 10th largest in Africa. አስረኛ ናት። 1.1 ሚሊዮን ስኩዌር ኪሎ ሜትር ስፋት አላት። ይህ ደግሞ when you compare to the 6 neighboring countries ሱዳን ኦልሞስት 1.01 ያህል ኢትዮጵያን ይበልጣታል። and ሶማሊያ ከኢትዮጵያ 1.73 ያህል ታንሳለች። ኬንያ 1.91 ጊዜ ታንሳለች። ኦልሞስት 2 እጥፍ ልታንስ ነው ማለት ነው። ኤርትሪያ 9.42 ጊዜ ታንሳለች። 9 ጊዜ። ጅቡቲ 50 ጊዜ ታንሳለች ወይም ኢትዮጵያ 50 ጅቡቲ ናት ማለት ነው። ሳውዝ ሱዳን 1.75 ጊዜ ታንሳለች። ሳውዝ ሱዳን ከኢትዮጵያ ምን ያህል ላርጅ እንደሆነች ከአጎራባች ሀገሮች አንጻር እንግዲህ ማን የበለጣት ማለት ነው? ኦንሊ ሱዳን ብቻ ነው ማለት ነው። The others are smaller than Ethiopia when we compare to the neighboring countries. This being large has its own advantage and disadvantage. የራሱ አድቫንቴጅ እና ዲስአድቫንቴጅ አለው። ትልቅ መሆኗ፣ ትልቅ ሀገር መሆኗ። The advantages are diverse agroecological zones. ስለዚህ አንዱ ዳይቨርስ የሆነ አግሮኢኮሎጂካል ዞን ይኖራል። ከበረሃ እስከ በጣም ደጋ እስከሆነ ውርጭ እስከሆነ ድረስ የአየር ንብረት ይኖራል ማለት ነው። ይህ ማለት ደግሞ የተለያየ ፍሎራ እና ፎና እንዲኖር ያደርገናል። የተለያየ ክሮፕ ፕሮዳክሽን እንዲኖር ያደርገናል። በአኒማሉም በሁሉም ነገር ዳይቨርስ የሆነ እንዲኖር አግሮኢኮሎጂካሉ የተለያየ ዞን አለን ማለት የተለያየ ክሮፕ ፕሮዳክሽን፣ የተለያየ አኒማል፣ የተለያየ ፕላንት እንዲኖር እድል ይሰጠናል ማለት ነው። The other advantage is large amount of arable land ነው። አገር ሰፊ በሆነ ቁጥር የተሻለ ለእርሻ የሚሆን መሬት የመኖር እድሉ ሰፊ ይሆናል ማለት ነው። The other is great variety of mineral sources. አገር በሰፋ ቁጥር የተለያየ ማዕድናት በዛ የመኖር እድሉ ሰፊ ነው ማለት ነው። የመገኘት እድሉ ሰፊ ነው ማለት ነው። ሌላው be the home of diverse ethnic groups. ሰፊ ስለሆነች የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች እንድታቅፍ አግዟል ማለት ነው። ይህ ደግሞ ለአንዷ ለዘች ሀገር የራሷ ውበት እንዲሁም ከተጠቀምንበት የቱሪዝም አትራክሽን ምንጭ ይሆናል ማለት ነው። The disadvantages include require expensive administrative expenditure. አንድ ሀገር በጣም ሰፊ በሆነ ቁጥር አድሚን ለማድረግ ለማስተዳደር ሰፊ ሀብት ይጠይቀናል። ወጪው ከባድ ነው የሚሆነው። ያንን ቆዳ ስፋት የአስፋልት ለመስራት፣ መንገድ ለመስራት፣ የተለያየ ልማት ለማካሄድ ኤክስፔንሲቭ ይሆናል ኮስቱ። have a large army to protect its sovereignty. ሀገሪቷን ሰፊ በሆነ ቁጥር ያንን ድንበር ቅድም ያልኳችሁን 5260 ኪሎ ሜትር ለመጠበቅ ብዙ ሰራዊት ያስፈልጋል። ይሄ በራሱ ሌላ ሸክም ወይም ዲስአድቫንቴጅ ነው። It requires great financial power to construct infrastructure facilities. የተለያየ መንገድ፣ የጤና ተቋማት፣ ትምህርት ቤቶች እነዚህን መገንባት ሰፊ ሀብት ይጠይቀናል።
አድሚኒስትሬሽን ኤንድ ሶሽ ኢኮኖሚክ ኢንቴግሬሽኑ አስቸጋሪ ይሆናል። በሰፋ ቁጥር የተለያዩ ብሔር ብሔረሰቦች በሆነ ቁጥር ሰፊ ሀገር በሆነ ቁጥር አድሚን ለማድረግ ሶሽ ኢኮኖሚክ ኢንቴግሬሽን ለመፍጠር አስቸጋሪ ይሆናል ማለት ነው። These are the disadvantages of being large size. The third is shape of Ethiopia. እንግዲህ ሼፕ ስናወራ መጀመሪያ ምን አይነት ሼፖች አሉ የሚለውን እንይ። ኦልሞስት 5 አይነት እዚህ እንደምታዩቸው 5 አይነት ሼፖች አሉ። ኤግዛምፕል ካንትሪዎች እዚህ ተጠቅሰዋል። This is compact, almost circular የምንለው ክብ የምንለው ነው። ይሄኛው this is the protruded የሚባለው ነው። the protruded ይሄ ደግሞ ክብ ሆኖ በአንድ ጎኑ ሾጣጣ የሆነ elongated የሆነ ሲኖረው protruded ይባላል። ይሄኛው እዚህ ላይ እንደምታዩት elongated ነው። elongated እዚህ elongated ማለት እንደዛ አይነቱ ሀገር ማለት ነው። ፍራግመንትድ ደግሞ ይሄኛው ነው። ብትንትን ያለ ደሴቶች የሚበዙት ለምሳሌ ፊሊፒንስን መውሰድ ይቻላል። this is perforated የሚባለው ነው ደግሞ ሳውዝ አፍሪካ ነው perforated የምንለው። እዚህ እንደምታዩት መሃል ላይ አንዲት ሌሴቶ የምትባለው ሀገር መሃሉ አለች። this is South Africa but there is another country inside South Africa, ሌሴቶ። እንደዚህ አይነት ሀገር ሲኖር ይች እንደምታዩት perforated ይባላል። ኮምፓክት ኦልሞስት እቺ ካምቦዲያን መውሰድ ይቻላል። protruded ታይላንድ መውሰድ ይቻላል። እንደምታዩት እዚህ አካባቢ ደህና ናት፣ ግን እዚህ elongated የሆነ ፓርት ይወጣል። perforated የሚባለው ይሄ ቅድም ያልኳችሁ ነው። ፊሊፒንስን መውሰድ ይቻላል። elongated እና ቪየትናም እና ቺሊን መውሰድ ይቻላል። ከዚህ አንጻር ኢትዮጵያ ምን አይነት ነው ቅርጿ ካልን ኢትዮጵያ as a compact shape ነው። ኮምፓክት የምንለው ክብ የምንለው ሰርኩላር የምንለው ሼፕ ነው የሚኖራት። ለምን ኦልሞስት ማየት እንችላለን። ከ3 ዲግሪ ኖርዝ እና ሳውዝን ብናየው ከ3 ዲግሪ እስከ 15 ማለት 12 ዲግሪ ነው። ከ33 ዲግሪ እስከ 48 ማለት 15 ነው። ስለዚህ በ12 እና 15 ነው ዲፈረንሱ ማለት ነው። ኦልሞስት ኢኳል ነው ማለት ኖርዝ ኢስት ዌስት እና ኖርዝ ሳውዙ ዲስታንሱ ኦልሞስት እኩል ነው። ይህ ማለት ደግሞ ኮምፓክት ሼፕን ወደዚህ የተጠጋ ነው ማለት ነው ከሌሎቹ ሼፖች አንጻር። this is the shape of Africa። ተማሪዎች የዕለቱን ሌሰን የምንጨርሰው 3 ጥያቄዎችን በመጠየቅ ይሆናል። የመጀመሪያው ጥያቄ which expression of location is different from the others? A. Ethiopia is a landlocked country. B. Ethiopia shares the longest boundary line with Somalia. C. Ethiopia found in the Horn of Africa. D. Ethiopia is found 3 degree to 15 degree north. Let's go to the next question. Ethiopia is a large size country. Which is not the advantage of having a large size? A. Possess large amount of arable land. B. Have a great variety of mineral sources. C. Challenging to construct infrastructures. D. Home of diverse ethnic groups. The final question, number 3. What is the shape of Ethiopia's territorial boundaries? A. Square-shaped. B. Circular. C. Irregular with many protrusions and indentations. D. Triangular. ተማሪዎች የዛሬውን ሌሰናችን በዚህ ያጠናቀናል። በቀጣይ በሌላ ሌሰን እስከምንገናኝ ደህና ቆዩኝ።